Ja, nós sabemos aqui over die experiência com a meeting mes den AI de mitrabou e também den sector na Aruba. Ja, para nós é algo que vamos usar como tool, vamos imaginar que botem Google, pero AI tá Google on steroids meneer we bezig. Dus het ding echt tour informatie que vamos ter DJ e ding. Pero a diferença tá de Google tá com AI bopor spar kune dus bopor papi kune anto hain bo ideia na ta kostan ku mi mesa usa pa ideia kostan pa ajuda ornos skibi artikulo nang kombo pa yega na bo standpunt nang e ora e bota trece dilante na bo membro nang tambe pa wak kong nang ta sindi dia senang dus het echt tool bo mes imaginar bo mes ku bota papiando ku e persona mais sabida do mundo anto essa algo de tu cos e het ajudava que sei. Kita é para me viajar que nós está trabalhando junto na evento onde nós está para que riba a importância de liberdade de prensa e aí aqui o tema toda que é impacto de inteligência artificial riba liberdade de prensa e mídia. Como prensa durante de mi keynote mi a focus riba que impacto tem de confiança de sector público riba com periodista nang ta 13 notícia voorbeeld como dona kuta voorbeeld local ta com a minha trabalha amigo então hora que nós trabalha notícia nós põe nos número trazia notícia para buscar quem a produzir artículo aqui. Na Corsou é diferente. A nanta purba de proteger nang periodista nang dor de não pôr em número nang. Porque é isla chiquito e tu gente conhece outro. De caso a minha mestra explica que a Aruba é diferente, que se me não põe meu número de artículo de Corsou, na nossa hora é se está verificou ou não. Is é voorbeeld de com confiança tá rol grande de periodismo. Ter viering van World Press Freedom Day hebben we het gehad over AI, dus kunstmatige intelligentie, in relatie met lokale media en wat dat betekent voor het beroepenveld, maar ook voor de nieuwsberichtgeving. Wij hadden inderdaad een tool ontwikkeld wat gebruik maakt dan van een algoritme, maar een algoritme dat niet slim is. Hè, dus het is niet zelflerend, maar wel zo geprogrammeerd dat hij op basis van voetbalstatistieken automatisch een voetbalverslag schrijft. Dus op het moment dat de wedstrijd afgelopen is, kan zo'n systeem heel snel, eigenlijk gewoon binnen een seconde, een heel mooi sportbericht over die wedstrijd produceren. Zowel voor de winnende partij als voor de verliezende partij. En dat is handig voor als je dus geen personeel hebt om voetbalverslaggeving te geven.